Murdaning jagat Bali sane anyar, kaaptiang sayan nguratiang kasukertan para petani ring Bali. Salami puniki, para petani kakantenang meweh ngaruruh pupuk bersubsidi saha seringan mamocol. Pangupaya nangiang pertanian ring Bali majanten karasayang meweh. Pikedeh para yowana sajeroning nglebang widang pertanian sane mangkin sayan ngreredang. Pamikolih sane kaasilang para petani nenten imbang saihang ring pikobet sane kaarepin para petani. Rikalaning masa mabian, petani kapialangin ring kawentenan toya saha ring kawentenan pupuk subsidi. Rikalaning sampun mabian, petani taler kakantenang mamocol. Mapaiketan punika, Ketua Komisi 3 DPRD Bali Nengah Tamba ngaptiang mangda murdaning jagat Bali sayan urati majeng pikobet pertanian ring Bali. Pemerintah dalam ini apa? Kabupaten kota, provinsi. Bagaimana caranya? Gampang. Dia inventarisasi aja berapa hasil perkebunan pertanian setiap bulan, setiap musim. Ya kan? Kan kita tahu sekarang setiap musim apapun yang ada di Bali, pasti harga petani jatuh. Pernahkah kita mempunyai pikiran, oke, pemerintah kita sekarang rugi sekian miliar karena kita membeli hasil pertanian rakyat Bali? Tidak akan apa-apa itu. Dan itu akan menjadi antitesis bahwa kita ini harus berjuang untuk petani, begitu. Dan itu saya rasa kalau ada pimpinan daerah yang begitu, itu akan masuk surga. Nengah Tamba ngwewehin, mapaiketan ring kapamucukan Gubernur Bali sane anyar, program-program pertanian kaaptiang kapidabdabin becik, mawinan sayuwakti ngicen kasukertan ring petani. Napi malih pertanian taler pinaka penyokong pariwisata Bali. Rikalaning masa mabian, pemerintah mangda purun ngetangang prabea majeng pertanian. Tamba ngaptiang mangda alokasi dana APBD Bali majeng pertanian widang perkebunan sayan katincapang. Suparyana miwah Anggaratana, Bali.